Gert ráð fyrir að opna 90 ný hjúkrunarrými á höfuðborgarsvæðinu á næsta ári. Það sami fjöldi og nú bíður á Landspítalanum eftir að komast á hjúkrunarrými. Íslensk stjórnvöld stefna að 55% samdrætti í losun gróðurhúsalofttegunda á næstu 10 árum, en áður var stefnt að 40% samdrætti. Ólíklegt að viðræðum viðskiptasamninga Breta og Evrópusambandsins verði haldið áfram í næstu viku. Bretar færu þá úr sambandinu án samnings. Gleðilega hátíð sögðu fegnir fastagestir er hleypt var ofan í sundlaugarnar í morgun eftir langa bið. Laugarnar hafa verið lokaðir í 4 mánuði á þessu ári vegna sóttvarna. Sinfóníuhljómsveitin lætur ekki 10 manna samkomubann aftra sér í tónleikum á aðventu. Sviðinu skipt upp í sóttvarnahólf og tónleikarnir sýndir í beinni útsendingu á RÚV í kvöld. Komið sæl. Alltaf 90 ný hjúkrunarrými á að taka í notkun á höfuðborgarsvæðinu á næsta ári. Á Landspítalanum bíður 91 sjúklingur eftir að útskrifast af spítalanum á hjúkrunarrými. Miðað við þær framkvæmdir sem núna unnið að fjölgar hjúkrunarrýmum ekki að ráði fyrir en á árunum 2023 til 2025. Þessu vill heilbrigðisráðherra breyta og greindi frá því á vef ráðuneytisins í dag. Að stemt væri að því á næsta ári að auka fjárframlög til hjúkrunarrýma rúma 1700 milljónir króna. Þar af á að verja 1350 milljónum í að fjölga hjúkrunarrýmum alltaf 90. Vonast til að sjúkratryggingar geti auglýst eftir húsnæði og rekstraraðilum fljótlega eftir áramót, segir vef ráðuneytisins. Við förum í þennan undirbúning leið og búir að samþykkja fjárlög þar sem að þessi peningar koma væntanlega inn. Og þannig að þetta ætti að geta komist í notkun á næsta ári og jafnvel fyrir hluta árs. Eins og stjórnvöld leggja þetta upp að þá ætlast til þess að þetta verði tekið í notkun á næsta ári og það segir mér nú að þetta þarf að vera í húsnæði sem búið að byggja. Stungið hefur upp á því að hótel og ónotað stórhýsi verði gert að hjúkrunarheimili. Það ekkert útilokað fyrirfram en húsnæði þarf auðvitað að uppfylla þær kröfur sem gerðar eru til hjúkrunarrýma. Og það fjallar meðal annars stærð herbergja, snyrtiaðstöðu, breiddina á göngum og svo framvegist þannig að hreyfihamlaðir geti komist auðveldlega og það sé auðvelt að aðstoða fólk. Í lok síðasta árs biðu rúmlega 400 eftir því að komast á hjúkrunarrými. Landspítalinn fagna fréttum af nýjum rýmum. Þar biðu 91 sjúklingur eftir því að útskrifast og komast á hjúkrunarheimili. Aðstoðamaður forstjóra Landspítalans segir áform ráðherra mikið fagnaðarefni fyrir þá sem hafa lokið meðferð og bíð eftir að komast í viðunandi úrræði. Þá myndi þetta einnig breyta miklu fyrir rekstur spítalans og þjónustu við þá sem þurfa að leggjast inn á spítalan en hafa ekki getað. Fjórir greindust með koronaveiru smit innanlands í gær. Þar að voru 3 í sóttkví. Eitt virkt smit greindist við landamæraskimun. Færri sýni voru tekin í gær en vanalega. Nú eru 183 í einangrun með COVID-19 og 249 í sóttkví. 32 eru á sjúkrahúsi með sjúkdóminn. Þar af 3 í gjörgæslu. Íslensk stjórnvöld stefna að 55% samdrætti í losun gróðurhúsalofttegunda næstu 10 árum en í upphafi kjörtímabilsins var stefnt að 40% samdrætti. Það á að efla kolefnisbinding og landnotkun til að ná markmiðunum kolefnishlutleysis eftir 20 ár. Forsætisráðherra til full færi nú til þess að ná þessum metnaðarfullu markmiðum. Íslensk stjórnvöld ætla að kynna ný markmið sín í loftslagsmálum á leiðtogafundi sem Sameinuðu þjóðirnar Bretland og Frakkland standa að á laugardaginn. Ísland, Noregur og Evrópusambandið eru í samfloti með markmið sem var 40% samdráttur á losun gróðurhúsalofttegunda frá 1990 til 2030 en á fundinum verður kynnt nýtt markmið 55% samdráttur eða meira. Og við teljum að það að byggja bara á núverandi aðgerðaáætlun og efla aðgerðir sem þar að finna, sem sagt vinna í raun og hraðar en áður var áætlað, skapi full færi til þess að ná þessu metnaðarfulla markmiði. Samkvæmt Parísarsamningnum skulu ríki heims uppfæra landsmarkmið sín í loftslagsmálum á 5 ára fresti í fyrsta sinn nú í ár. Efla á aðgerðir til að ná markmiði Íslands kolefnishlutleysi árið 2040 og auka á áherslu á loftslagstengd þróunarsamvinnuverkefni. Telur þú að með út á orkuskiptunum að þurfa að auka innlenda orkuframleiðslu?
Það eru þetta alls ekki útilokað, en hins vegar það þannig að við erum líka að horfa til þess hvernig við getum betur nýtt þá orku sem þegar hefur verið virkjuð á Íslandi. Nýtt betur í raun og veru með öflugri flutningskerfi, það það sem núverandi stjórnvöld hefur verið að leggja áherslu á og þannig í raun og veru fara saman markmið umhverfisverndar og náttúruverndar því þá erum við raun og veru að fullnýta þær virkjanir sem þegar eru fyrir hendi. Og forsætisráðherra bjartsýnn á að það markmið náist að hér verði ekki bensín- og dísilbílar innan 10 ára. Þannig að já, ég mjög bjartsýnn á. Ég held að íslenskur almenningu sé meira en til í þessa breytingu. En ein ögurstundin nálgast í Brexit-málum hafi ekki náðst samningar næsta sunnudag ólíklegt að viðræðum verði haldið áfram. Niðurstaðan yrði þá svo að Bretar færu úr sambandinu án viðskiptasamninga. Boris Johnson forsætisráðherra Breta hvatti rétt í þessu almenning og fyrirtæki til að búa sig undir samningslaust Brexit. Forsætisráðherra Bretlands og forsæti framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins samþykktu og fundi í Brussel í gær að taka loka ákvörðunum framhald viðræðna á sunnudag. I had a very long conversation yesterday night with the Prime Minister Boris Johnson. It was a good conversation, but it is difficult. Utanríkisráðherra Bretlands segir ólíklegt að viðræðum verði haldið áfram eftir næstu helgi. We'll continue with the negotiations this week. I think they'll take a stock take and decide the future of the negotiations on Sunday. Framkvæmdastjórn sambandsins kynnti í dag áætlunum samgöngur fram á mitt næsta ár og fiskveiðar næsta ár. Fari svo að ekki náist samningar. Breska ríkisútvarpið greinir frá því að framkvæmdastjórnin hafi verið hikandi við að leggja slíkt fram af ótta við að Bretum myndi lítast það vel á áætlunina að hún myndi letja þá til samninga. Dóra Sif Tínes, sérfræðingur í Evrópurétti. Ja, hver verða næstu skref? Já, það var tilkynnt fyrir í dag að ráðherraráði ESB ætla að taka Brexit fyrir óformlega á kvöldverði sínum í kvöld. Þannig að væntanlega næstu skref að ráðherraráði mun nú kannski eitthvað ræða yfirlýsingar Boris Johnsonar sem að komu fram núna rétt áðan. Og síðan bíða menn þá væntanlega fram á sunnudag til þess að ákveðin svo líst hefur verið hvort að viðræðum verði haldið áfram. En við veltum fyrir okkur þessi yfirlýsing Boris Johnson núna rétt á hann. Er þetta samningatækni eða hvernig metur þú þessa stöðu? Það eiginlega ómögulegt að segja. Kannski með tilliti til þess að fyrir í dag var tilkynnt að ráðherraráði myndi ræða Brexit yfir kvöld verði kvöld en áður hafði Brexit ekki verið á dagskrá funda ráðherraráðsins. Kannski hefur það haft ykkur áhrif á Johnson, ég veit ekki. En eins og við sögðum hér áðan þá stefnir í enn eina ögurstundina á sunnudaginn. Útlit fyrir að þínum að þessi tímapressa auki líkur á samningi? Mér sýnist ekki. Vegna þess að hnúturinn raun verið búin að vera sá sami í mjög langan tíma og það kannski takmörk fyrir því hversu oft menn geta rætt saman hlutin, sérstaklega þegar að mörg önnur stóru verkefni bíða vegna heimsvaraldurs. En svona kannski rétt í lokin, Dóra Sif, hvað það helst sem að viðræðurnar stranda á þar að segja af hverju náðu ekki saman? Ja, þær stranda á því að Evrópusambandi leggur ríka áherslu á að til þess að fá aðild að innri markanum að geta áttar viðskipti, þá þurfur að uppfylla sömu reglur og skilmála og önnur fyrirtæki, þar að segja að það séu sömu samkeppnisskilyrði. Og Bretar hafa ekki viljað undirgangast skuldbindingu þess efnis með samningi. Dóra Sif Tínes, takk kærlega fyrir þetta að segja okkur frá þessu. Og við snúum okkur að öðrum, því endanleg niðurstaða lögmæti uppgreiðslu gjalds Íbúðalánasjóðs gæti legið fyrir á fyrirhluta næsta árs ef málinu verður áfrýjað beint til Hæstaréttar eins og fjármálaráðherra vill. Þetta segir lögmaðurinn sem sótti málið. Annars þyrfti að bíða í 2-3 ár. Héraðsdómur Reykjavíkur dæmdi uppgreiðslu gjald sem Íbúðalánasjóður lagði á lán á árunum 2005-2013 ólöglegt en í umræddu máli var gjaldið 16% af uppgreiðslu verðmæti lánsins. Ljóst að málinna til 8500 lántakenda og snýst háar fjárhæðir. Fjármálaráðuneytið tilkynnti í fyrra dag að málinu yrði áfrýjað til landsréttar, en fjármálaráðherra vill hraða málinu enn frekar. Það sem við ætlum að gera í þessu máli við ætlum að reyna að fara eins skjóta leið og hægt í gegnum dómskerfið og við munum láta reyna á sérstaka heimild í lögunum til þess að óska eftir beinni meðferð fyrir Hæstarétti. Framhjá landsrétti
til þess að málsmeðferðartíminn verði sem allra stystur. Lögmaður sem fór með málið sem vannst í héraðsdómi segir áfrýjun hafi ekki komið óvart með við mikla hagsmuni og hann fagnar að málinu verður hraðað. Já, ég tel að það ljóta teljast jákvætt, jákvæða fréttir. Það gefur okkur vonum að niðurstaða málsins skýrist fyrir en ella og málsmeðferðartími verði fyrir vikið skemmri. Að sögn Þóris tæki máli 23 ár eftir hefðbundinni leið en farið að beint til Hæstaréttar megi vanta niðurstöð á fyrirhluta næsta árs. Lán Íbúðalánasjóðs að þessu tímabil voru tvennskonar, annars vegar lán með uppgreiðslugjaldi sem báru 5,5% af vexti og hins vegar lán án uppgreiðslugjald sem báru vexti upp á 5,75%. Þóri segi dómin ekki snúast vaxtakjör heldur uppgreiðslugjaldið. Vextir voru ekki hækkaðir á þá sem komist hjá gjaldinu, heldur lækkaðir á hinna. Algjörlega, þeir sem að tóku lán með uppgreiðslugjaldi, þeir fengu afslátt af vaxtaálagi. Í auglýsingu fjármálaráðuneytisins segir að verði ólögmæti uppgreiðslugjaldsins stæmt ólögmætt muni fyrningafrestur miðast við 4. desember þegar héraðsdómi féll. Þórir segir það ekki skýra mikið því samkvæmt lögum geti fyrningafrestur numið 1, 4 eða 10 árum. Það algjörlega óljóst hvort að þeir séu horfa fyrningafrest frá desember 2020 sem nemur 1 ári, 4 árum eða 10 árum. Á meðan svo er staðan lögfræðilega óbreytt frá uppkvæmningu dómsins og ekki annað hægt en að ráðleggja lánþegum sem vilja tryggja rétt sinn að beina kröfun sínum til sjóðsins og eftir aðtökum höfða mál til þess annars vegar að tryggja sig gagnvart fyrningu og að krafan verði vaxtaberandi. Önnur umræðan fjárlög næsta árs hófst á Alþingi rétt fyrir hádegi í dag. Hún stendur enn og verður haldið áfram á morgun. Willum Þór Þórsson, formaður fjárlaganefndar, mælti fyrir áliti meirihlutans og breytingatillögum sem hljóða upp á tæpa 56 milljarða króna. Til samanburðar benti Willum á ótrúlegt ástand því fjárlagafrumvarpið í fyrra skilaði afgangi. Kórónuveirufaraldurinn hefði því áhrif á meira og minna allar aðgerðir frumvarpsins og gjörbreytt öllum forsendum. Stjórnarandstaðan gagnrýnir ýmsar aðgerðir sem vanti, eins og aukin framlög til eldri borgara og öryrkja, heilbrigðismála, atvinnuleysisbóta og loftslagsmála, svo fátt eitt sé nefnt. Þrenging á þjóðvegi 1 í gegnum Akureyri og 20.000 fermetrar í nýju húsnæði er á meðal breyting á skipulagi miðbæjarins sem kynntar voru í dag. Þetta er í þriðja sinn á áratug sem bæjarstjórn á Akureyri kynir nýtt miðbæjarskipulag. Það eru breytingar á 6 ára gömlu deiliskipulagi sem nú er verið að kynna. Á svæði sem afmarkast að Glerárgötu, Skipagötu og Hofsbót á að byggja alltaf 4 hæða hús og er heildar byggingamagn tæpir 20.000 fermetrar. Allt byggingarsvæðið er nú notað sem bílastæði. Það sem er stærsta breytingin er að Glerárgatan verður ekki færð og ekki einföldu líkt og er í núgildandi deiluskipulagi. Þá verða bílastæði að kjallari hérna undir öllu svæðinu. Það verður hjólastígur í Skipagötunni og það verður ein þverun yfir Glerárgötuna fyrir gangandi og hjólandi en það voru 3 fyrir útgáfu. Hún segir að fyrirtæki sem byggir þessi hús er áði miklu hvaða starfsemi verði þar. Hugmyndin sé að þarna verði iðandi mannlíf, verslanir, skrifstofur og jafnvel íbúðir. Þá er á skipulaginu nokkurs konar göngugata og Glerárgatan þrengd í þágu gangandi vegfarenda. Þarna liggur þjóðvegur 1 í gegnum bæinn og þrenging götunnar er gamalt pólitískt deilumál í bæjarstjórn. Það er bara ennþá mikið deilt alls konar atriði þessa deiluskipulags en þessi bæjarstjórn hefur samþykkt að fylgja þessari málamiðlun þó að það sé ekki allir sammála eitt og allt í þessu. Þetta er í þriðja sinn á umfjöfnvel áratug sem bæjaryfirvöld og Akureyri kynna mikla breytingar á skipulagi miðbæjarins. Enn hefur lítið sem ekkert verið framkvæmt. Mun þessi bæjarstjórn á sínum líftíma leggja til að verði byrjað að framkvæma? Já, við munum leggja það til að fyrstu lóðirnar fari í úthlutun strax á næsta ári með þá voni brjósta uppbygging hefðist til allra fyrsta. Sterkar vísbendingar eru að grunnvatn hafi mengast vegna minkahræja sem urðuð voru í nágrenni Viborgar og Holstebrú í Danmörku. Þetta sína niðurstöður rannsóknar á vegum Jarðfræðistofnunar Danmerkur og Grænlands og Tæknistofnunar Danska ríkisins. Gefin var út skipunum að aflífa skyldi alla minka í landinu eftir að uppkom stökkbreytt COVID-19 veira meðal dýranna. Gera þar frekari rannsóknir til að staðfesta mengunina. Danska þingið samþykkti í dag að setja á stofn rannsóknarnefnd sem má að velta við öllum steinum í minkamálinu.
Fastagestir sundlauga segja að bjarga lífi sína komast loksins í sund. Laugarnar voru opnaðar í morgun með tilslökunum heilbrigðisráðherra en þær hafa verið lokaðar í samtals 4 mánuði á árinu vegna sóttvarna. Það vel hátíð. Sundlaugarnar opnuðu aftur í morgun fyrir almenning eftir að hafa verið lokaðar í 2 mánuði en hér gilda þó áfram fjöldatakmarkanir. Sundlaugarnar með að taka móti helming leyfilegs hámarksfjölda sem hér í Laugardalslaug 350 manns. Ertu ekki fegin að komast í sund? Jú, guð minn góður, maður búin að þráða alveg hreint þessu vitið. Ég með svo mikla fjölvefi að gekk. Heldur alveg í okkur lífinu. Ég búin að bíða eftir þessu. Nú verður maður betri í öxlunum og brjóstbakinu. Það verður bara allt annað líf. Þetta búið að vera dálítið lengi lokað og því miður þá sé ég að vantar fullt hérna fastagestum. Það eru mjög margir sem ekki koma, því miður. Þetta eru þá að þau séu svona hræddir við smithættina? Jú, ég hugsa það nú og svo bara fólki hefur komið í aðra rútínu, það tekur svolítið tíman á sér upp. Þetta eru eitthvað hræddum að smitast? Nei. Margir eru ósáttir við að líkamsræktarstöðvar hafi ekki fengið að opna á sama tíma og sundlaugarnar. Rökstuðningur sóttvarnar yfirvalda sá að sjöfalt fleiri smit séu rakin til líkamsræktarstöðva en sundlauga. Þá klórvatnið talið drepa veiruna. Sundlaugagestir fóru þó öllu með gát í morgun. Tveir metrarnir, Pétur. Þú getur ekki verið hér. Hvernig tilfinningin? Hún bara æðisleg. Ég var mættur hérna bara fyrir 7. Fór og syngdu náttúrulega mína 500 metra. Já, þá hlæja þig. Og biðin hefur verið löng. Það búið hefur 2 mánuði. Já, 120 dagar. Nei, 40. Já, þetta eru 45 dagar, er ekki 45 dagar? 45-6 dagar, já. Þeir gengið alla dagar. Sundið okkar base, sko, algjörður. Hér komum við og syndum og spjöllum og leysum alveg. Þá var það hinni vörku í sundmer. Og meira þessu því ljósi tilslakana fá börn að fara í leikhús og útsjónarsamir trúðar beita óhefðbundnum aðferðum til að geta skemmt krökkunum í miðjum faraldri. Við erum að heimsækja barnaspítalann núna í fyrsta sinn í 7 mánuði. Eftir langa pásu. Langa pásu. Svona langa. Ungviðið fór ekki varhluta af tilslökunum sem tóku gildi í dag. Þjóðleikhúsið fekk leyfi til að halda leiksýningar fyrir takmarkaðan fjölda gesta í aðdraganda jóla. Skólabörnum hefur því verið boðið á aðventusýninguna Leitin að jólum sem hefur verið sýnt þar undanfarin 15 ár. Hann er hann hljómar sem hljómar rétt eins og nafnið hann sjálfs. Annar bekkur á höfuðborgarsvæðinu fær að njóta sýningarinnar í ár og í morgun mættu nemendur Smáraskóla í Kópavogi og Urriðaholtsskóla í Garðabæ. Var einhver að spyrja um jólasveina? Já! Einhver að sérstaka kannski? Já! Gluggagægi eða stúð? Já! Og þrátt fyrir allt þá verða aðventutónleikar sinfóníunnar haldið með pompi og prakt í Hörpu í kvöld. Þar er Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir. Já, Hólmfríður Dagný, er allt tilbúið í Hörpu núna? Já, það er allt tilbúið. Sinfóníunnar lætur ekki 10 manna samkomubann stoppa sig. Salurinn verður reyndar auður í kvöld en þeir áhugasamir geta fylgst með í beinni á RÚF. Hjá okkur er hljómsveitarstjórinn Daniel. Hvaða áhrif hafa sóttvarnir haft á ykkar starf? Þetta hefur raunin gengið ótrúlega vel þrátt fyrir allt. Það eru aldrei meirin 30 á sviðinu. Þetta eru allt verk fyrir litla hljómsveit og virka bara mjög vel. Sviðið er svo stórt að það þolir mjög vel að þó að séu 2 metrar á milli. Að hafa svona þennan fjölda og að það hefur verið skipt upp í 3 hólf á æfingum. Allir með sér inngang og sér klósett og þeir eru aldrei að hittast og mjög strangt allt saman. Þannig að það hefur bara gengið mjög vel og ekkert haft nein neikvæð áhrif. Bara mikil gleði og ánægja að geta fengið að halda þessa tónleika þrátt fyrir allt. Og þið fengur nýlega Grammy-verðlaun. Grammy-tilnefningu. Hvernig tilfinning er það? Það er bara mjög skemmtileg og góð tilfinning og gaman fyrir alla sem koma að þeirri plötu. Álfheiður Erla, einsöngvari, þetta er frumraun þín með hljómsveitinni í kvöld. Ertu stressuð? Já, alveg aðeins. En ég hlakka líka bara ótrúlega mikið til. Þetta er rosalega mikill heiður að fá að syngja þessum fallega sal með þessari frábæru hljómsveit, þannig að ég bara býr spennt. En það verða engin áhorfundir, verður það ekki skrítið?
Nei, nei, það bara öðruvísu upplifun, en við látum það ekki breyta neitt svo miklu fyrir okkur, við bara njótum þessa músisera saman. Einmitt, kæra þakkir. Og við skulum enda þetta á smá tóndæmi. Tónleikar Sinfóníu hljómsveitar Íslands hefjast í sjónvarpinu klukkan 20:05 í beinni útsendingu strax að loknu Kastljósi og menningunni. Og gestur Kastljóssins í kvöld Rósa Kristjánsdóttir, yfirmaður sálgæslu á Landspítalanum. Rætt verður stöðu eldri borgara í jólahaldi landsmanna í COVID-faraldrinum, einnig áhrif faraldursins á líðan almennings og þá erfiðu stöðu sem aðstandendur sjúkra hafa glímt við á spítalanum. En þá veðrið. Stíf austanhátt verður viðlóðandi landið næstu daga og vindur getur orðið allhvass á köflum norðvestanlands og með suðurströndinni. Það mun rigna drjúgt á suðausturlandi og austfjörðum og einnig getur rignt töluvert á ströndum en í öðrum landshlutum verður úrkomu lítið og fremur milt. En það Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur sem fer yfir veðurhorfur að loknum íþróttafréttum og þar Einar Örn Jónsson sem sér íþróttir kvöldsins. Milliriðlakeppni Evrópumóts kvenna í handbolta hófst í dag. Tveimur leikum lokið og tveir eru í kvöld. HSI, KKI og KSI hafa fengið undan þáur svo liðin í næst efstu deildu meistaraflokka geti hafið æfingar í vikunni. Og ítalska fótboltagoðsögnin Paolo Rossi látinn 64 ára að aldri. Og þá skulum við rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Gestir ráð fyrir að opna 99 hjúkrunarrými á höfuðborgarsvæðinu á næsta ári. Það sami fjöldi og nú býður á Landspítalanum eftir að komast á hjúkrunarrými. Íslensk stjórnvöld stefnaði 55% samdrætti í losun gróðurhúsalofttegunda á næsta 10 árum en áður var stefnt að 40% samdrætti. Ólíklegt að viðræðum viðskiptasamninga Breta og Evrópusambandsins verði haldið áfram í næstu viku. Bretar færu þó úr sambandinu án samnings. Gleðilega hátíð sögðu fegnir fastagestir hleyptar ofan í sundlaugarnar í morgun eftir langa bið. Laugarnar hafa verið lokaðir í 4 mánuði á þessu ári vegna sóttvarna. Þessum fréttatími lokið og það komið að íþróttum veðri og svo Kastljósi og svo Sinfóníu tónleikarnir eins og við myndum ykkur á áðan. Næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. En nýjustu fréttir má alltaf finna inn allan sólarhringinn inn á rúf.is. En við ætlum að þakka ykkur samfylgdina í dag. Verið sæl. Á RÚF í kvöld.